This is not Halloween. This is a ritual to summon rain from Banyumas, Central Java. Watch this colossal drama, which tells the story of Javanese ancestors in ancient times, begging the Almighty God for rain. Ada yang mesti terbaca kembali. Peristiwa seni kejadian. Membaca matahari, membaca kehidupan, membaca semesta. Di sini ada cinta. Sebuah karya yang lahir di musim kemarau, leluhur cerdas membaca peristiwa seni kejadian, membaca alam semesta dengan penuh cinta dan kasih sayang, melahirkan sebuah karya, memanggil hujan, cowongan, kecerdasan spiritual, kecerdasan membaca diri, untuk anak cucu. Ini bukan permainan setan, bukan pula persetubuhan dengan jin atau genderuwo. Ini karya suci tentang cinta dan kasih sayang antar sesama manusia. Manusia dengan alam, manusia dengan Tuhan. Aku mengajak cucuku, aku kenalkan dengan alam untuk menjaga keseimbangan tentang air tanah, tentang kesuburan bumi, tentang tanaman pangan. Itu pesan leluhur untuk menjaga alam. Kulasi Sulandana, fokus menyan undang dewa, anak dewa dening sukma, bidadari kemurunan.
Kamadupa, Sang Kamadati, Ismu kuning apa rupane, Sang Kalenok Jati araning menyang, Sang Subyar kuning urubing menyang, Sang Karenok putih latuning menyang, Sang Harengas soan bekti ganda arum dumateng para leluhur, pilih kirang penyekap nyuwun pangapunten. Karya tentang makna sastra tingkat dewa, Nini Cowong gayor-gayor ginotong tali gandik, ora minyak ning condoman, Nini kerti nang iringan, kaki kerti nang gendongan, sekolang kaling mateng,
Thank you for watching the show. Don't forget to like, comment, subscribe, and don't forget to press the notification button to find out information about Indonesian arts and culture only on the Indonesian Charm.